Diyos maray naga. Diyos maray. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Mic test. Mic test. May pa. Mic test. Iguana. Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang. Mic test, mic test. Mic test. Mic test. Hello. Mic test, mic test. Mic test. Mic test. Mic test. Mic test. Mic test. Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang. Ang Santa Misa po niya ngunyan idinudulot para sa mga minasunod na intensyon, kaibakan sa tong mga intensyon. Thanksgiving and petition offered by the following: Chavez family, Mary Jane Lim and family, Jacob family, Mr. and Mrs. Melvin San Jose, Rolly Estay and family, Mr. and Mrs. Roderick Caceres, Toto and Mariza D. Xiong and family, Seth Angelo Paloy C., Bigay family, Apostleship of Prayer, Pederio family, Children of Mary Immaculate, for peace and prosperity of Magno family, Mr. and Mrs. Roger Almendral, Chavez and Macapanton family, Franz Malto and Janice Ang and family, Mr. and Mrs. Rodel Ayotao. Personal intentions of the following: Sister Connie Saliena of the Daughters of Mary, William B., Isa, healing of Nanette Tosok, and fast recovery of Santiago Abilay. Idinudulot niya to di man ang sa to ang mga intensyon para sa mga kalagkan mga minasunod. Amelita, Angel, Leonor, Emmanuel, Maria Antonia, Marita, Dinky, Martin, Salvacion, Eleuterio, Elena, Maximino, Rodolfo, Conchita, Arturo, Paul Jensel, Ariel, Rafael, Bonifacia, Miguel, Laudate Amesola, Kumon, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio. Liwat po, Diyos maray na aga sa Indogabos mga tugang. Yaon na kita sa huring aldaw kan Misa de Aguinaldo. Pano kan Espiritu Santo, nag-awit si Zacarias. Si Zacarias sarong propeta na nagsabi na sa kapag-arakian ni David, magikan si Jesus na iyo ang paraligtas. Si Juan na sa iyang aki, iyo ang propeta na mangingenotan ki Jesus sa pag-andam kandalan para sa kaligtasan. Ninhuli kaini, tinawan kita min paglaom nin bagong aldaw sa tahaw nin kadikloman, pagsakit asin kahorasaan. Ang Diyos iyo ang kagurangnan nin kasaysayan, asin nin satong buhay. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Nicolas Revilla Jr., Formator, Holy Rosary Major Seminary, Conception Heights, Naga City. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu-Kristo ang kagurananta, ang pagkamot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuloan na ang ikasyam na kandila ni Mrs. Sharon S. Benaflor and family. Ang ikasyam na kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwara sa satong puso ang biyaya nin maugmang pag-ako kay Jesu-Kristo na satong paraligtas. O Diyos, kaglalang asin kagtubos nin katawohan, binuot mo na an sa imong verbo manitawo sa tulak ni Virhen Maria, kahiraking hinanyuga an samong pamibi, tanganing an sa imong bugtong na aki, na nakisumaro sa samong pagkatawo, papagkaniguon kaming makisumaro sa saiyang pagka-Diyos, huli man sana ki Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin nin Espiritu Santo, na bubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mga tugang, ako untaan sa itong mga kasalan, tanganing gabos magin maninigo, magselebrar kan banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahay ang buon. Inomaw mi ka, rinurukyaw mi, ika sinasamba mi,
ka, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, dakulamong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Hadeng langit ka, Diyos amang makakamhan. Kagurang na King Wuklong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalanan kinaban, ako at sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ikasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan orok kahalangka. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Jesus na kagurangnan, namimibi kami. Maghumare, day ka maghaloy, tanganing an mga nagsasarig sa imong kaimbudan, matabangan kan mga karangahan kan sa imong pagdatong. Ika na nabubuhay sa naghada, kay bakan Diyos Ama sa kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahon, nanin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Nathan, ipinanuga nin Diyos na ang kahadean ni David, papatindugon sa God paman. Nahaman ang panuga na ini sa pagkamundag kan Mesiyas, ang paraligtas, sa linya ni David. Ini ang ipinagrokyaw ni Zacarias sa iyang awit na madadangog niyato sa Ebanghelyo. Hinanyugon po niyato ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Kan si David napamugtak na sa iyang harong, asin tinawan kan kagurangnan nin kapahingaloan sa gabos na kaiwal na nakapalibot sa iya. Anhade nagsabi ki Propeta Nathan, hilinga, ako nag-ierok sa harong na sedro, alagad an arka ni Diyos nasa tulda. Si Nathan nagsabi sa hade, lakaw asin gibuha an nasa isip mo, taan kagurangnan yaon sa imo. Alagad kan bangging idto, an tataramon nin kagurangnan, uminabot kinatan. Lakaw, asin sabihi si David, na sa kong surugoon. Ini ang tataramo nin kagurangnan, igigibo mo ako nin harong na sa kong pag-iirokan. Kinuata ka duman sa lantad, hali sa pag-ataman nin mga karnero. Tanganing ika, maging lider nin sakuyang banwaan na Israel. Inibahanta ka sa gabos mong pakilaban, pinuho ko sa atubang mo ang gabos mong kaiwal. Gigibuhon ta kang bantog, siring sa mga pinakadakulang tawo sa kinaban. Tatawan ko nin pag-eerokan an sa kong banwaan Israel. Diyan ko sinda ibubugtak, saka diyan sinda mag-eerok, asindai sinda pagriribukon. An mga maraot na tawo,
daina magpapasakit, siring kaidto. Kan nagbugtak ako, ninhukom sa sakuyang banwaan Israel. Tatawan ko sinda nin kapahingaloan sa gabos nindang kaiwal. Asin ika, gigibuhon na dakula nin kagurangnan. Papatindugon nin kagurangnan an sa imong harong. An sa imong harong, asin an sa imong kahadean, magdadanay sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. aawiton ko sagkod paman, an karahayan nin kagurangnan. Aawiton po ang simbag. Gabos po kita. Aawiton ko sa kuraman, at karahayan nin kagurangnan. An karahayan nin kagurangnan sa kuyang aawiton, sagkod paman asin sa gabos na panahon, sa kuyang ipagrorokyaw an sa imong katotoohan. Sinabi mo, an pagkahera ko magdadanay sagkod paman, sa langit magdadanay an sa imong katotoohan. Aawiton ko sa kuraman, at karahayan nin kagurangnan. Nakipagtipan ako sa sakong pinili, nagsumpa ako ki David na sa kuyang surgoon, sagud paman magdadanay an sa imong kapag-arakian, an sa imong trono sa panahon na daing kasagkoran. Aawiton ko sa kuraman, at karahayan nin kagurangnan. Siya masabi sako, ika ang sakuyang Ama, sakuyang Diyos, gapo nin sakuyang kaligtasan, siya danay na sakuyang namumutan, para sa iya magdadanay ang sakuyang tipan. Aawiton ko sa kuraman, at karahayan nin kagurangnan. Aawiton ko sa kuraman, at karahayan nin kagurangnan. Matindog na po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Zacarias, ang ama ni Juan, pano kan Espiritu Santo nag-awit. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, huli ta napadigdi sa pagtubos kan sa iyang banwaan. Nagbugtak para sa to nin mapangyaring paraligtas sa harong ni David na sa iyang surugoon. Ipinahayag niya kaitong panahon sa nguso nin sa iyang mga banal na propeta na ililigtas niya kita sa satong mga kaiwal, sa kamot nin gabos na nauungis sa to. Nahirakanan sa tong mga magurang, narumdumanan sa iyang banal na tipan, asinan panuga na sa iyang isinumpa kay Abraham na sa tuyang ama. Tanganing day kita matakot, ligtas sa kamot nin sa tong mga kaiwal, makapaglingkod kita sa iya sa kabanalan asin katanosan, sa gabos na aldaw sa iyang atubang. Asin ika, aki, aapodon na propeta nin orog kahalangkaw. Huli ta ika mainot sa kagurangnan, sa pag-andam kan sa iyang lakawan. Ibabareta sa banwaan ang kaligtasan, ang kapatawaran kan sa indang mga kasaalan. Huli sa dakulang pagkaherak nin sa tuyang Diyos, mabanaag sa to an aldaw hali sa kaitaasan, sa pagtaon nin liwanag sa mga nasa kadikluman, asin sa anino nin kagadanan. Sa pagmukna sa satong paglakaw, kandalan nin katuninongan. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos, maray na aga sa indogabos na mamuta na mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Ngunyan na aldaw, ikasyam, na misa de aginaldo, tinatapos ta an satong pagpuka, asin pagandam, inian huring aldaw kan Adviento, an satong hinahalat na aldaw nin kapaskuhan, ang pagkamundag nin kagurangnan yauna. Kaya kay bakan sa tong mga pamibi, kan sa tong mga pagsakripisyo, idinidusay niya to, ngunyan an sa tuyang mga sadiri, bilang makakanigong regalo sa mahal na Diyos. An sa tuyang sadiri, ang pinakaangay na regalo sa Diyos. Siring na itinaw niyan sa iyang sadiri para sa to, sa satong kaligtasan, tinatao man niya to, an sa tuyang mga sadiri sa iya, sa paaginin sa tuyang pagtubod, pagsakripisyo, pagkamuot sa lambang saro. Nahinan yung niya to sa mga babasahon ngunyan, kung paano ang kagurangnan naging maimbod sa iyang mga panuga. Inutob niya an sa iyang mga panuga sa satong mga magurang. Siya nagpadara nin Mesiyas, an paratubos, si Jesucristo sa tong kagurangnan. Kaya siya, paragos-dagos, nagiging totoo sa iyang mga tataramon, na hanggang ngunyan nangyayari, dahil kita pinapabayaan, yaon sa to, ang mahal na Diyos, sa lambang momento nin sa tong pagkabuhay. Kaya sa enot na babasahon na hinudyong niya to, ang plano nin mahal na Diyos para sa to gabos. Sabi niya kay Hading si David, bako ika an matugdok nin harong para sa ko. Ako an matugdok nin harong para sa imo, asin para sa kuyang banwaan. Pot sabihon, bako kitang tawo, an minagibo nin plano para sa kinaban. An mahal na Diyos, igwanin plano para sa tuya. Ang planong ini nagpuon kay Abraham sa kapag-arakian ni David. Diyan mahali ang paratubos
si Yesu Kristo sa tong kagurangnan. Ang plano nin mahal na Diyos, nakatuhok, nakasentro sa iyang bugtong na aki, Yesu Kristo sa tong kagurangnan. Kaya sa iyang bugtong na aki, mahahaman ang kahadean nin Dios. Iyo ini ang dakulang harong na kung saan ang gabos na tao sa kinaaban magiging lugar na kung saan sinda maerok. Ini ang lugar kung saan sinda masirong sa limpoy nin sa iyang pangataman asin pagkamuot. Sabi sa libro ni Samuel, ang sa imong harong asin kahadean madanay sagkod paman. Ini sarong tronong magiging makusog sagkod paman. Sa Ebanghelyo, sa awit ni Zacarias, ipinagsaysay ang dakulang planong nin mahal na Diyos. Pano kan Espiritu Santo, siya nag-awit nin himno, nin kaugmahan asin pagpasalamat sa kaumawan nin mahal na Diyos. Enot siya sa pagkagurang, tinauan siya nin aki, si Juan Bautista, ang sarong bagay na imposible, naging posible sa inda. Si San Juan Bautista na iyo ang nag-andam, kan pagdatong kan sa tuyang kagurangnan, nagpapasalamat si Zacarias sa dakulang plano nin kaligtasan, hinimo nin kagurangnan para sa siyang banwaan, asin para sa kinaaban. Kaya iyo man ini, an maawat niya itong paghurop-huropan, ngunyan na huring aldaw, kan sa tuyang pagpuka. Na ang kaligtasan na uminabot sa to, naging tunay para sa to, padagos-dagos na nangyayari sa tong buhay, ngunyan na panahon, lalo na sa mga nakaaging mga aldaw, kita man na nakakamati nin siring na kaligtasan, nag-aawit, may kaugmahan, ta kita kinakahirakan nin mahal na Diyos. Yun ang sarong sentimiento na orog sa gabos na namamati niya to. Kita gabos na nakaagi nin siring na krisis sa enterong kinaaban asin sa tuyang lugar. Kaya 2 taon na nakaagi kan magpuon ining kinakatakutan niya tong pandemya. Hanggang ngunya namamati ta pa ang mga epekto kay ni padagos-dagos ipagtios sa sin kadipisilan para sa tuya darakan mga variants kan virus kita naglalaom man giraray na luway-luway inin mawara sa paagi nin mga bakuna asin magakanigong lakdang na sa to mga ginigibo alagad ngunyan na aldaw inahagad tayo nga sa mahal na Diyos, tabangan kita na totalmenteng marasolveran ang krisis na ini asin makabalik na kita sa normal na buhay. Alagad, ikaw pa kitang importanteng bagay na tabangon, lalong-lalo na ngunyan na maabot na taon ang national and local elections niya to. Yaon man giraray an sa tong takot, asin kaba, lugod mapili nin mga tao, ang maninigong mga lideres na para sa banwaan, ang mga taong malingkod sa banwaan, sa nasyon, asin sa lokal na gobyerno. Kaya siring sa dati, kita naglalaom kay banin sa tuyang pagtubod, namimibi, na di kita pababayaanin mahal na Diyos, kabos na bagay nangyayari siring sa iyang mga plano. Kaya lugod, ang awit ni Zacarias, iyo ang magtaw sa tuya nin inspirasyon, inaan magayon na dynamics kan sa tuyang pagkabuhay, maayo nin imposible sa mahal na Diyos. Kinakaipuan na gayo ang pagtitiwala, inuutob niya ang sa iyang mga panuga para sa tuya. Ang Diyos na namumuot sa to, di kita pinapabayaan,
siya ang Emmanuel, siya ang Diyos na uya sa to. Namumuta na mga tugang lugod an sa tuyang pagselebrar, an sa tuyang mga nakaaging aldaw na pag-andam asin pagpuka, magin makahulugan para sa tuya gabos, tauan tanin magkakanigong paghurop-hurop ang mga tataramon na sa tuyang nahinanyog ngunyan, tanganing day nyato malingawan ang tunay na kahulugan kan Pasko, kang Christmas na iyo an sa tuyang kagurangnan Hesus Kristo. Siya namundag para sa tong kaligtasan. Siya maninigong pasalamatan, umawon asin ipagrukyaw, ngunyan asin sagkod paman. Totoo po, ang Pasko nagtatao sa tuya nindakul na okasyon nin pag-ugma. Nagigiromdoman kong maray ang simbahan na ini, tigda ako nagdakula, kan mga saradit pa kami, yaong kami sa aisle, nakaturukaw, pag nagsisimbang gabi. Kaya kita na mga tagadigdi, dakula ang pagtubod niya to na pirmi kitang tinatabangan nin kagurangnan sa mga panahon nin arog kaining panahon nin krisis na namamati niya to. Liwat, yaong pirmi ang pagpasalamat sa mahal na Diyos na luway-luway, may balik na lugod kita sa normal na buhay matapos na ang pandemya. Ikadua, ang pagpamibi man yato sa mga bagay na importante sa satuya, ang nagdadangadang na eleksyon sa mga abot na taon. Lugod, ang Paskong ini, magtaw sa to nin bagong kusog asin determinasyon, isabuhay ang satuyang pagiging mga Kristiyano sa isip, tataramon, sa gibo. Lugod, ang pagkamotin mahal na Diyos, iyo ang magiya sa to, sa gabos na mga bagay, bakuan sa tuyang mga sadiring interes o kaisipan. Orog sa gabos, ang mahal na Diyos. Sabi niya to, ang kahadean ng Diyos, inuton ta. Siring an sa iyang katanosan, asin ang gabos, idudugang nasana. Merry Christmas po sa indo gabos. Bendisyonan manlugod ka munin mahal na Diyos, dayaday na paglaom, katuninongan asin kaugmahan, pagkamot sa mahal na Diyos, ngunyan asin sagkod paman. Sa ngaran ni Ama, Aki, patin Espiritu Santo. Amen. Matindog na po ang gabos, pamibita, ang pamibi nin banwaan. Mamibi kita kay Yesu Kristo, madatong sa kinaban, tangani magdaranin pagkamot asin katuninongan sa lambang saro, an sa tong simbag, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Para sa inang simbahan, tanganing makaandam siya sa maludok na pag-ako kay Kristo na sa iyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Para sa mga nasyon sa kinaban, tanganing makamtaninda ang tunay na katuninongan asin pagkasararo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Para sa lambang saro sa sato, tanganing makaandam kita sa espiritu nin pagpamibi, asin kaugmahan sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Para sa mga gadan, tanganing makamtanindaan kamurawayan ni Kristo, asin ang buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan ikan kusog asin paglaom nin gabos na tawo, inoomaw asin binabantog mi ka, ngonyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibig ka mga tugang tanganian sa ko sa insayndong atang ako nin Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kay raking ako ang mga atang nadulot sa imo tanganing huli kan pag-ako kayan. Tubuson kami sa kasalan asin malinig ang mga isip, magkanigong maghalat, kan kamurawayan, kan pagdatong, kan sa imong aki. Huli man sa naki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanod sa sinakakaligtas, danay asin minsan sa magpasalamat sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa papunan kang inang birhen, sa daing masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam, para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka, sa pagpamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kay bakan mga angeles asin arkangeles nin mga trono sa dominasyones, kay bakan gabos na langit no na ukbo, nag-aawit sa imo, kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanangganan banal, buraburin ka boss na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Kaya siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa gud sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaak itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Iniyan sa kuyang hawak, idadolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, nin bago asin danay natipan. Papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad din mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Ang misteryo nin pagtubod. Ang pagkaganan
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, lasin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kaya ning tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Papasalamat pinapagkanigo mo, magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumas sa iyong pagkaherak, an sa mong mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tangaling kay Iba ni Santa Maria, Virhen ay nanin Diyos, kay Iba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, kay tupan nakapagayagaya sa imo, magkani gumaging kay raskan buhay na dayong kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan nin mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaw sa langit, papanalo ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot sa dagat, insiri sa langit, ansa mo kakanon sa ruwalda, itao mo sa muyangan niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan, siring na niya mo ang mga nagkakasala sa mundo, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay, talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas si Hesu Kristo.
sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare pagil nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay sa nagahali Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Ang katuninongan ng kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kita gabos, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace with you. Peace with you. Peace with you, brother. Uya sa Yesu Kristo, ang sa tong kagurangnan, uyan kordero ni Dios, nagapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Tanganin na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon, gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Lord.
Mamibig kita. Kagurangnan warasan sa mong mga binago, kaining sa imong makangalas na balaog, na makahalat na magsamba sa pagkamundag sa imong aki, tanganing sa kaugmahan, makamtan mi an sa iyang danay na pagdulot, siya na nabubuhay sa naghahade, sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Amen. Maluhod po para sa pamibi, para sa lokal, asin nasyonal na eleksyon. Mahera ko na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inoomaw niya mo ika, hulikan sa imong balaog nin katalingkasan, nagtao sa mo nin kapangyarihan, makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Papasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan, ang sa mong mga trabaho sa panahon kan eleksyon, tanganing kami maging komunidad nin pagtubod, nagtutubod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot, na magtaram, siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing an sa mong boto, magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon an sa tong nasyon, lugar nin katanosan, asin katuninongan. Sa mong ipinapabibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinababayaanan sa diring imbasyon, para sa ikararahay kan bilog na banwaan. Sa mong pagtingkalag sa Belen, anumboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong makaherak, pagkaherak asin pagkamuot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay, para surog, asin sa pagpaling nyamo sa manto ni ina. Isabuhay manlugod nyamo ang sa mong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Amen. Salve Regina, Advocata nostra, y los tuos misericordes oculos, ad nos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis, os hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum.
Matukaw mo na po. Para sa mga interesado, asin buot pang magpaabot kan sa indang tabang sa mga biktima kan bagyo, an sa indong itatao pwedeng iagi sa opisina kan parokya. Ini sa tong iriremit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan arsobispo. Mga pasasalamat. Sa ngaran kan sa tong kura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mrs. Sharon Benaflor and family sa pagsolo kan kandila sa ikasyam na aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdolot sa laog kan misa asin ang sponsors, Apostleship of Prayer and Children of Mary. Pasalamatan man yato ang Our Lady of Peña Francia Choir kay ba si Miss Christine Prestado sa Saindang Services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Nicolas Revilla Jr., ang satong celebrante mayor asin predikador sa ikawalong aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Ang minagalang ang satuyan ng momotan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idokon mga payo sa bendisyon. Minatubod kamo na anak nin Diyos na kisamaraw sa tuya kay itong panahon, linalaom nindo an sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong, magdara sa indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, iligtas kamo, hulikan sa iyang mga bendisyon. Amen. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmon sa paglaom, asin day pagpauntokon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw, nin sa indong pagkabuhay. Amen. Maugma kamo naan sa tuyang paratubos, nagdigdi sa tuya, siring sarong tawo, sa iyang pagbalik sa kamarawayan, balasan niya kamo, buhay na daing katapusan. Amen. Asin bindisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos naan misa lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.